Добрый день, привет всем! Начинаем прямой эфир. К нам должна присоединиться библиотека, смарт-библиотека. Вы э, зашли на прямой эфир обзор детской книги. Читаем вместе и развиваемся. Библиотека к нам еще. Ага. Вот инвентарь. Семенова Ираида. Библиотека тут там тахсаллара. Туох диэн суруйалларын миэхэ көстүбэт. Библиотека пока киирэлик. Добрый день! У нас уже э, есть традиция каждый четверг э, проводить онлайн-продажу. Э, сегодня в рамках недели читаем вместе с библиотекой, со смарт-библиотекой. У нас встреча называется «Обзор детских изданий». Сейчас немножко подождем библиотеку. Биһиги Бичик Инстаграм онлайн продажа диэнигэр киирэн олоробут. Бүгүн манна биһиги оҕо кинигэлэрин кэпсиэхпит. Оҕо кинигэлэрэ ханныктар Бичик кыһаҕа ханнык оҕо кинигэлэрэ тахсыбыттарын билиһиннэриэхпит уонна бүгүн манна атыылыыбыт. Ол эбэтэр онлайн продажа диэн, онлайн атыы диэн. Ким бу бүгүн прямой эфир кэмигэр атыыласпыт киһиэхэ аныгыскы атыылаһарыгар постояннай скидочнай карта биэриэхпит. Скидочнай картаны билигин миэхэ аҕалан биэриэхтэрэ. Ону көрдөрүөхпүт. Дии, Юля? Скидочнай картаны аҕалан. Үтүө күнүнэн күндү подписчиктарбыт! Бүгүн Smart библиотеканы кытта бу Дария Филиппова биһиги бүгүн манна обзор детских книг диэн көрсүһүүнү ыытабыт. Дария, привет! Здорово, Лилиана. Добрый день, Ага. дорогие подписчики группы читателей нашей смарт-библиотеки и также, и также читатели издательства «Бичик», компании «Бичик». Мы вот продолжаем неделю совместную, которая называется «Читаем вместе» Бииргэ ааҕабыт. Уонна биһиги бу программабытын кэпсиэтибит наһаа үчүгэйдик понедельниктан саҕаламмыт книжная выставка оҥорбуппут. Биһиги ааҕааччыларбыт, кырачаан ааҕааччыларбыт ханнык кинигэлэри ордук сөбүлээн ааҕалларый диэн. Уонна оттон бу иллэрээ күн уонна бэҕэһээ викторина ыыппыппыт. Кинигэ тас көрүҥүнэн уонна суруйааччы цитататынан кинигэни таай диэн эбэтэр кинигэни ким суруйбут диэн төрдүн үс кыттааччы кытынна уонна бүгүн биһиги бары кыайбыттарга зонаатыбыт, эриэн биллэрдибит, ол үөрдүлэр уонна бичиктэн бэлэх тутуохтара уонна смарт библиотека аатыттан уонна Эҕэрдэлиибит! Махтаныаххайыҥ. Дьон үс киһиттэн үс эрэ киһи сөпкө эппиэт биэрбит. Хаамай түргэн бастакы эппиэттээх дьоннорго биһиги бириистэрбитин тиэрдиэхпит, бэлэхтэрбитин уонна Дахаа Шибай логопед сүбэлэрэ диэн эмиэ быһа эфир ааспыта уонна бүгүн бу Лиананы кытта бииргэ ханнык кинигэлэри оҕолор ордук көрөллөрүн, ааҕалларын, ханнык кинигэлэри бу бичик. кэпсиэҕин туһун кэпсиэҕэ ханнык кинигэлэрэ ааҕыахтарын сөбүн уонна оттон сарсын биһиэхэ книжнай эмиэ мастер-класс буолуохтаах мастер-класс буолуохтаах бу оонньууларынан саха норуотун остуолга олорон оонньуур оонньууларынан онно ол мастер-класс ютубка ыытыллыаҕа ол кэмигэр бу наһаа үчүгэй набору биһиги оонньотуохпут кыттыһаары сарсын икки чааска буолуохтаах ютубтугар уонна өйүүн мультипликацияҕа мастер-класс онно эмиэ киирэн кыттаарым бу наһаа үчүгэй бичик оҥорон таһаарбыт раскраскатын уонна эмиэ бэлэх YouTube мастер-классын кэмигэр оонньотуохпут. Уонна оттон бүгүн икки чааска биһиги Инстаграммытыгар улахан дьоннор ханнык бичик кинигэлэрин ордук ааҕалларын бу биһиги библиотекабыт ааҕааччылар ааҕааччылара ордук талбыттарын, уларсыбыттарын туһунан кэпсиэхпит. Ону Ульяна тыла эйиэхэ биэрэбин. Ити курдук биһиги нэдиэлэбит бара турар. Бу нэдиэлэни быһа Бичик маҕаһыыннарыгар барыларыгар смарт-библиотека читательскай билиэттээх дьоннорго барыларыгар бэлэх биэрэбит. Ол сарсыҥҥыннан бүтэр, онон ыксааҥ, маҕаһыыҥҥа кэлэн ыалдьыттааҥ, кинигэтэ атыылаһыҥ уонна бэлэхтэ ылыҥ диэн этиэхпин баҕарабын. Ону, ону кытта билигин бу эмиэ онлайн атыы барар. Бу кэпсиир кэммэр ханнык кинигэни сөбүлээбиккитин манна туохха ити аллараа сурукка комментарийга суруйуҥ бу кинигэни ылабын диэн оччоҕуна биһиги эһиэхэ диреккытыгар тахсан суруйаммыт бу кинигэни биэриэхпит уонна читательскай билиэттээх буоллаххытына ол читательскай билиэккитин дирекка хаартыскатын ыыттаххытына эмиэ бэлэх күүтэр Уонна оттон хас биирдии атыылаһааччыга бу маннык уон бырыһыаннаах скидочнай карта бэлэхтиибит. Ол эбэтэр аныгыскы атыылаһыыгытыгар хаһан баҕарар атыылаһыыргытыгар срога суох карта. Бу картанан эһиги уон бырыһыаннаах чэпчэтиилээх кинигэлэри Бичик маҕаһыыннарыгар атыылаһыаххытын сөп. Сөп уонна буллаҕын. Аха, туох диэн этээри гыммыккыный? Олус бэрт онон биһиги кыттааччыларбытын эмиэ ааҕааччыларбытын бу акцияҕа кыттаргытыгар ыҥырабыт. Мин бүгүн эмиэ бичиккэ киирэ сылдьыахпын баҕарабын. Наһаа үчүгэй сказки севера, севера хотугу норуоттар остуоруйаларын оҕолорлукпун баҕарабын. Онон оттон билиэппин көрдөрөн, наһаа үчүгэй тоҕо эрэ бэлэх ылыам диэн эрэнэбин. Ааһа. Билигин «Легенды и сказки» диэн манна миэхэ баар этэ, ханна эрэ ууран кэбистим, өссө кэпсиэҕим. Бу сылдьар эбит. «Легенды и сказки Севера» диэн. Бу кинигэ в этой книге включены сказки юкагиров, эвенов, эвенков, долганов, саамов. Здесь, то есть сказки не только Якутии, но и Хабаровского края, Чукотской области и так далее. Ну, то есть бу, бу остуоруйаларга олус үчүгэй киэҥ далааһыннаах остуоруйалар буолаллар. Легенды и сказки маннык наһаа үчүгэй кыргыһылай тас көстүүлээх уонна буллаҕына иһигэр дьэ оҕолор бу ойуулаах ону ойуутун көрдөрө-көрдөрөҕүт манна оҕолоргутугар кэпсиигит оҕолорго хайаан даҕаны остуоруйаны кэпсиэххэ наада читаем и развиваемся диэн обзор биһиэнэ ол эбэтэр без чтения не представляется развитие то есть развиваемся вместе с книгами хоть и сейчас очень развиты и интернет-ресурсы но в то же время есть книги и мобильные книги, ну, то есть электронные книги. У нас тоже намечается электронное вот приложение Бичик, скоро будет, и думаю, читатели очень обрадуются. Но в то же время вот такая вот бумажная книга, она всегда будет иметь цену, потому что вот. Больше, намного, намного больше эффекта из, от бумажной книги. Вот бу «Легенды и сказки Севера» диэн кинигэ, ону кытта өссө бу «Якутские сказки» диэн эмиэ наһаа үчүгэй кинигэ баарын билиһиннэриэхпин баҕарабын. Бу буоллаҕына икки тылынан суруллубут. Иһигэр бу биир өттүгэр сахалыы, биир өттүгэр биир өттүгэр сахалыы, биир өттүгэр нууччалыы. Бу манна саха норуотун остуоруйалара киирбиттэр. Холобура, биэс ынахтаах Бэйбэрикээн эмээхсин, Тулаайах уол, Лыыбырда, Хорсун кыыс уонна икки салаалаах муостаах буур таба. Уопсайынан остуоруйалары кэпсиир буоллахха, оҕо наһаа сайдар, кини толкуйа сайдар, саҥарар дьоҕура сайдар, онон хайаан даҕаны киэһэ аайы остуоруйаны кэпсиир олус туһалаах. Билигин оттон төрөппүттэр бириэмэлэрэ да суох буолан, социальнай ситимнэр да сайдыбыт буоланнар, наһаа элбэх оҕо төрөппүт диэххэ, били интернеккэ баран хаалар түгэн эмиэ баар буолар быһылаах. Онон оннук төрөппүттэргэ хайаан даҕаны бу тиэрдиэм этэ, кинигэтэ ааҕыҥ, оччоҕуна оҕо тыла сайдар. Уонна оҕо тыла икки тылынан сайдар буоллаҕына, мэйиитэ ордук толкуйдуур, ордук кыаҕа арыллар диэн этиэхпин баҕарабын сөп. Якутские сказки вот на двух языках. Также вот у меня стоит вот эта красивая тоже книга «Мамонт и другие древние животные Сибири» диэн сөп. Вот в энциклоп... это энциклопедия. В энциклопедию вошли легенды и мифы, интересные факты и сведения о мамонтах и других вымерших животных ледникового периода. Оттон мамонты жили также и на территории Якутии, так что детям будет, думаю, полезно знать, как они жили, какие легенды существовали. Также здесь есть материалы сенсационных находок останков мамонта, пещерного льва, шерстистого носорога и так далее, ну, обнаруженных на севере Сибири. Вот еще у нас тоже есть такая большая энциклопедия, энциклопедия «Животные Якутии». Вот здесь даны, дана информация, энциклопедическая информация о всех животных. Там, например, вот не только животных и насекомых, допустим, вот бабочки, птицы, вот жуки, рыбы, вот какие красивые картинки, смотрите, да. Цена здесь 844. Еще раз напоминаю, если вот при, сейчас покупаете, то вам предоставляется скидочная карта 10%, которая действует бессрочно. Өссө, өссө ханнык остуоруйалар баар диир, ой, кинигэлэрим сууллан бардылар. Остуоруйалар баар диир буоллахха, бу манна буоллаҕына сказки алмазной красавицы диэн наһаа үчүгэй кинигэ баар. Это сказки Любови Винс. Она является членом Союза писателей России, живет в городе Мирном и пишет детские рассказы. Тоже видите, да, какая красивая обложка. В общем, сейчас, конечно, Бичик очень большое внимание уделяет именно вот оформлению книг, и именно по оформлению книг у нас есть хорошие достижения, то есть награды в престижных конкурсах России. Сөп, онно буоллаҕына вот өссө кэпсиир буоллахха чудовище Лыбынкыра диэн баар манна. Бу манна эмиэ бу остуоруйалар бааллар, араас Саха сиригэр буолбут түгэннэр, түбэлтэлэр, остуоруйалар нууччалыы тылынан. Бу икки мөһөөх 34 соккуобай, холобура. Өссө Пушкин остуоруйалара диэн хахалыы, ону холобура бу Пушкин остуоруйаларын хахалыы кэпсиэх баардахха эмиэ бу эмиэ маннык бу ойуулаах наһаа кыраһыабай ойуулардаах бу Пушкин остуоруйалара бааллар сахалыы. Бу сыаната икки мөһөөх 78. Холобура, интэриэһиргээбит буоллаххытына билигин комментарийга хоруйдаххытына эмиэ үддьэ атыылаһыаххытын сөп. Бу быйыл буоллаҕына почему Аха, Даша туох диигин да? Э, суох. Бу «Почему мы живем в морозилке» диэн быйыл бу соторутааҕыта кинигэ таҕыста. Вот, вот эта книга рассказывает именно об условиях, о климатических условиях. Ну, если быть точнее, это именно о холоде в Якутии, как в Арктике оказались люди, почему здесь не может быть метро, почему дома строят на курьих ножках, что делают дети в минус 50 градусов мороза, как дышат рыбы под толстым слоем льда, как сделать снежный салют. Вот тоже вот там мало текста, в основном рисунки, конечно, так как это больше интересует детей. И здесь они вот узнают тоже о Якутии много, о холоде много информации. Также, наверное, все родители тоже беспокоятся о здоровье детей, и поэтому детям необходимо тоже объяснить о микробах, о вирусах. Вот очень хорошая книга врачей, педиатров, инфекционистов, вот детям о микробах жизнь под микроскопом, то есть какие микробы бывают, как они, где они находятся, как от них беречь себя, как мыть руки. Вот, то есть в данной ситуации это будет очень актуально и необходимая книга, да, я даже сказала бы, да. Угу. Так, да, конечно, он... Мне кажется, что это Слышно? Как раз я думаю, что это очень актуальная книга для детей и родителей, потому что мы детям объясняем, что нужно после улицы мыть руки, ходить в масках, и все дети, наверное, уже понимают, но можно это еще раз подкрепить эти знания профессиональными ну, мнением экспертов, да? Да. И там наглядно все-таки будет, конечно, лучше для них, да. Вот еще есть книга для чтения «Чудо-камушек». Это для более вот таких, ну, для школьного возраста, для начальных классов уже вот сами читают, так как здесь уже большими буквами все написано. Книга для чтения «Чудо-камушек». Это книга здесь Тихонова, составитель Тихонова. Здесь вошли рассказы и сказки. Уонна буоллаҕына биһиэхэ өссө маннык хас эмэ кинигэ баар, билигин бу илиибэр тутан олорорум Ый кыыһа диэн хас эмэ кинигэ үс тылынан тахсыбыт кинигэ. Бу манна холобура ну сахалыы, нууччалыы, английскайдыы. Оттон биһиги билигин туох диибитий, оҕо элбэх тыллаах буолуохтаах, нуучча эрэ тылын баһылаабакка эрэ икки тылы хаамай кырата, ону таһынан үс тылы билэр гына төрөппүттэр биһиги баҕар бары баҕарабыт үс тылы билэн тахсара тоҕо диэтэххинэ английскай тыла суох аан дойдуну билэр көрөр эмиэ арый тугун ыырын кыараан биэрэр онон үс тылы билэр оҕо ордук сайдыылаах буолар диэххэ сөп буоллаҕа дии биллэн турар бу саха остуоруйалара Лунная девушка диэн ото бары истэн билэргит буолуо ый кыыһа диэн кыыс ыйга көтөн барарын туһунан дии. Ону таһынан манна өссө туох өссө атын эмиэ остуоруйалар бааллар. Холобура Водяная крыса диэн уонна буоллаҕына Кэччэгэй балыксыт диэн. Ити остуоруйалар английскайдыы, сахалыы, нууччалыы тылынан бэриллибит. Ону үчүгэйэ диэн холобура маннык английскайдыы ааҕар уонна тута тылбааһа нууччалыыга сахалыытыгар баар буолар буоллаҕа дии. Онон үс тылы баһылыырыгар ол көмөлөөх. Холобура, бу биири ылан көрүөххэ эрэ, ый кыыһа олорбута эбитэ үһү, тулаайах кыысчаан диэн. Онтон нуучча тылыгар көрүөххэ эрэ туох диэний жила одна девочка-сирота. Онтон английскайга once upon a time there lived an orphan girl английскайдыыта да. Онон холобура бу английскай Тылы баһылыырга хайаан да маннык кинигэлэри ааҕыахха наада уонна буоллаҕына өссө тута тылбаастыырга үөрэнэр. Тута тылбаас диэн баар уонна уһуругунан тылбаас диэн баар. Оттон мин били бэйэм омук тыла учууталлара буоларым быһыытынан иннэ эмиэ болҕомтону уурабын. Методикатынан холобура тута тылбааска олус көмөлөөх буолар сөп. Бу Сандара Кулаковская диэн эмиэ баҕар блогер билэргит буолуо. Кини бэйэтэ юрист, юрист быһыытынан оҕолорго аналлаах эмиэ блогтаах, ютубка, онно бу өссө оҕолорго анаан тоҕо диэн остуоруйалар, кэпсээннэр тахсыбыттар. Дьэ манна кини араас боппуруостарга тоҕо диэн боппуруоска эппиэттэри булуон сөп оҕо. Аһа, өссө буоллаҕына бу маны көрдөрүөхпүн баҕарабын бу арыый кыра оҕолорго Күлчээнэ диэн Золушка тылбааһа. Золушка Күлчээнэ диэн буолар былаа дии сахалыы. Маны холобура үчүгэйэ диэн бу маннык 3D кумааҕыннан оҥоһуллубут уонна буоллаҕына манна суохтара билигин көрдөрүөм эрэ аһаа бу 3D мантан өссө хамсыыр игин бу бараллар туохха баалга баран эрэллэр бу. Уонна буоллаҕына бу эмиэ ким фея аттыыр бу. Наһаа үчүгэй кинигэ. Маны оҕолор маннык кинигэни олус сөбүлээн көрөөччүлэр. Аха. Бу көмүс муостаах табачаан диэн эмиэ олус үчүгэй остуоруйалар бааллар. Бу бу сыаната иккимэһээх биоһун холобура. Аха. Бу мана оҕоҕо аах кэпсииргэ бэйэтэ да ааҕыан сөп бу манна. Бу маннык ойуулаах эмиэ. Аха, өссө бу ити английскайбар бу биир кинигэм тиийэн кэллэ. Мин бастакы тылларым диэн английскай тылы үөрэтэргэ Бу манна холобура кини бу чопчу үөрэтэр соруктаах кэпсээн игин буолбата. Холобура бу ийэ-аҕа, mother, father уонна буоллаҕына бу дьиэ тэриллэрэ маны кини көрөн английскайдыы тыллары үөрэтэр. Бу чопчу тыллары үөрэтэргэ аналлаах диэн. Онтон өйдүүргэ буоллаҕына үс тылынан үчүгэй буолуо дии саныыбын. Бу өссө бу маннык кэпсиэхпин баран для самых маленьких меню для самых маленьких диэн бу буоллаҕына Мария Столярчик уонна Ольга Птицына диэн эмиэ фуд-блогердар кинилэр оҕолорго анаан бу хайдах астаан астаан аһатар ордугун ордугун булан ылбыт рецептэрин таһаарбыттара хаартыскалардаах эмиэ уонна буоллаҕына бу диетолог сүбэтинэн оҥоһуллубут кинигэ. Бу олох соторутааҕыта, бу аҕыйах хонуктааҕыта, бу 75 кэпсээн сэрии туһунан оҕолорго кэпсээннэр диэн кинигэ кэллэ. Бу кинигэ буоллаҕына, дьэ сэрии бэлиэ түгэннэрин, онно туох түбэлтэлэр буолбуттарын, хайдах улахан кыргыһыылар ааспыттарын, ханнык сэбиргэлинэн туттубуттарын туһунан эмиэ маннык 75 кэпсээн Эхэт. Бу хеттон бу холобура эмиэ алын сүһүөх кылаас оҕолоругар эбии ааҕыыга туһаналларыгар олус туһалаах буолуо. Кини маны ааҕарга эрэ үөрэммэт. Сэрии туһунан, оттон Аҕа дойду сэриитин туһунан элбэх информацияны ылыныа. Оттон бэйэтин устуоруйатын билбэт киһи инникитэ суох дииллэр дии. Онон устуоруйаны эмиэ хайаан даҕаны устуоруйаны эмиэ хайаан да билиэххэ наада. Бу уонна Иван Мигалкин эмиэ олох саҥа кэлбит кинигэтэ. Бу сүүс мөһөх диэн хоккубуй. Бу манна Иван Мигалкин хоһоонноро эмиэ икки тылынан киирбиттэр. Сахалыы уонна нууччалыы тылбааһа. Биһиги оттон биир сүрүн оҕо суруйааччыта Иван Мигалкин буоллаҕа дии билигин. Уонна бу өссө Арсен Томскай кинигэтигэр тохтуубун. Арсен Томскай сахалыы оҕону хайдах гынан урбаанньыт гынан иитэн таһаарар туһунан сүбэлэрэ үрдүккэ дьулус, санаабыккын ситис диэн Кини манна киинэ, туризм, IT эйгэҕэ бу хайдах туох үлэ барыан сөбүн туһунан манна суруйбут. Уонна буоллаҕына бу манна бүтэһигэр сорудахтаах, конкурстаах туох сочинение өйтөн суруйуу суруйдах суруйан киниэхэ манна баар туохха ыыттаххытына. Дрон сүүйэн ылыаххытын сөп. Дрон бириистээх туох конкурс. Оҕолорго аналлаах уонна оҕо кыра эрдэҕиттэн астыырга үөрэниэхтээх, бу кыргыттарга олус наадалаах кинигэ дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ, кыыһы бастатан туран хаһаайка гынан иитэн таһаарыахтаахпыт. Кини дьиэтигэр дьиэтин-уотун көрөн-истэн олороругар бу холобура хаартыскалаах маннык хас биирдии хардыытыгар хаартыскалаах бу холобура рецебэ баар, онтон туу гынарын барытын көрдөрө сылдьар хаартыскалардаах кинигэ. Бу оҕо астыы үөрэннин диэн анаммыт кинигэ буолар. Бу сыаната үс мөһөөх 19. Өссө биирдэ санатабын, бу билигин онлайн обзор диэн дии, нууччалыыта, сахалыыта бу кинигэлэри, оҕо кинигэлэрин кэпсиир кэммитигэр онлайн атыы бара турар. Ол эбэтэр бу туохха аллараа суруйдаххытына, манна комментарийга бу быһа эфир кэмигэр суруйдаххытына, эһиэхэ маннык скидочнай карта бэлэхтиибит атыылаһабыт диэтэххинэ уонна Дьокуускай куоракка дьиэҕитигэр тиэрдэн биэрэбит. Икки мөһөөх биэһун соккубайга тыһыынчаттан үөһэ атыыластаххытына босхо. Ону таһынан буоллаҕына бу смарт библиотека билиэттээх буоллаххытына туохха дирекка ол хаартыскатын ыыттаххытына эбии бэлэх биэрэбит бу нэдиэлэтинэн бу биһиги бииргэ оҥорор нэдиэлэбитинэн сибээстээн. Салгыы баран иһэбит. Бу электронная говорящая азбука диэн саҥарар азбука. Манна буоллаҕына дьэ бу оҕо азбуканы, буквалары үөрэтэригэр олус үчүгэй кинигэ. Кини тоҕо диэтэххинэ саҥарар. Саҥарар кинигэлэри оттон оҕолорбут наһаа сөбүлүүллэр. Бу буквалары баттаатаҕына кини ол дорҕоонноро иһиллэр уонна ол хоһооннорунан. Холобура, мин бэйэм кыыстаахпын, быйыл оскуолаҕа барда, Мичийээнэ диэн. Киниэхэ ким даҕаны букваны дорҕоону үөрэппэтэҕэ, бу кинигэннэн бэйэтэ билбитэ. Бастаан бу маны баттыыр, истэр, онон тииһиргии ону үтүктэр, ону сахалыы хоһооннору дьэ кини ол үтүктэн нойзуус билбитэ, онтон онон сирдэтэн буквалары билэн билбитэ, ону аҕыйах аҕыйахтык оттон бу буквалары хайдах холбууру туһунан кэпсэппиппит, ол ол түмүгэр кинигэ ааҕар буолбута. Итинник аҕаа ити библиотекаҕа эмиэ баар дии. Наһаа үчүгэй кинигэ. Мин уолум эмиэ маннык ол сөбүлээн оонньуур этэ кыра эрдэҕинэ. Үчүгэй баай кинигэ оҕолор наһаа сөбүлээн маны көрөллөр. Ол сэрбэхтик баттаан батареята аҕыйаабыт тыллаах. Маннык кыракый тэттик хоһооннордоох оҕолорго үөрэтэргэ уонна букваны оттон оҕолор билигин наһаа түргэнник үөрэтэллэр. Кыратык да дьарыктаннахха оҕоҕо интэриэһин интэриэһиргээн кини бэйэтэ эмиэ үөрэтэн киирэн барар диэн. Филиал Чурапчыга баар, онно Чурапчыга бэйэтигэр маҕаһыын баар, онтон эмиэ атыылаһыаххытын сөп. Аха. Бу саха тылын үөрэтиигэ көмө табылыыссалар тустарынан кэпсиэхпин баҕарабын. Бу эмиэ соторутааҕыта тахсыбыта. Дьэ, холобура, бу олус туһалаах буолар диибит. Тоҕо диэтэххинэ, сүрүннээн Дьокуускай куоракка оҕолор олох нууччалыы саҥараллар, оттон тыаҕа да оннук буолбут диэн. Онон буоллаҕына, холобура, бу саха тылын үөрэтэригэр ыарырҕатабыт диир дьоннор наһаа элбэхтэр. Онтон бу кинигэ буоллаҕына, алын сүһүөххэ үөрэтэр саха тылын учебнигар олоҕуран оҥоһуллубут. Онно баар сахалыы тыллар барыта киирэл манна киирбиттэр бу тылбаас э, бу э бу табылыыссалар алҕас бырастыы гыныҥ өссө тылба э, туох диэн баар этэ тылдьыт диэн эмиэ баар ол тылдьыт билигин манна илии манныгар көстүбэт эбит онтон бу табылыыссалар бу табылыыссаларынан буоллаҕына оҕо били грамматикатын, тыл грамматикатын үөрэтэригэр көмө. Холобура, маннык табылыысалара урут-уруккуттан омук тылын үөрэтэргэ баһаам буолааччылар маҕаһыыҥҥа, онтон саха тылыгар холобура суох, онон бу бу билигин дьэ таҕыста, үөрүүнү кытта ону билиһиннэрэбит. Аха, өссө. Ханнык тугу кэпсээтим? Аха, английскайга өссө төннөр буоллахха, биһиэхэ бу бэйэбит эрэ таһаарбыт кинигэлэрбит баар буолбатахтар. Маннык араас английскай словарьдар бааллар. Бу холобура английский словарь в картинках с прописями диэн холобура бу манна кини суруйа-суруйа тыллары үөрэтэр диэн Ага, мой первый словарь английского языка диэн иллюстрированный словарь эмиэ ойуута көстө сылдьар. Бу ойуулаах, холобура, оҕо өйдүүрүгэр нагляднай буолуохтаах. Маннык эмиэ мой первый английский словарь диэн эмиэ тыллар, транскрипциялар уонна буоллаҕына эмиэ ойуулардаах. Аха, бу маннык эмиэ словарь арааһа бу маннык түргэнник көрдөрүүм эрэ. Бу Ый кыылаах кыыһы атыылаһыам диэбиттэр үһү, ону билигин эһиэхэ менеджербит тахсыаҕа. Аха, өссө бу маннык аптаах остуоруйалар диэн бааллар. Бу аптаах остуоруйалар ким Куорсуннаах Елена Васильевна Слепцова Куорсуннаах остуоруйалара киирбиттэр. Эмиэ бу холобура эбии оҕолорго остуоруйа кэпсииргэ диэн дии. Уонна бу тыастаах кинигэлэр туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Бу планшеттаах кинигэ диэн баар сөп. Тыастаах кинигэни олус сөбүлүүллэр дии. Бу планшеттаах кинигэ буоллаҕына манна бу туох Африкаҕа баар кыыллар тустарынан сөп. Уонна бу манна кини хайдах саҥарарын иһитиннэрэр, бу туох буоларын этэр, уонна буллаҕына өссө ону таһынан бу маннык баттаатахына оонньуулаах, ол эбэтэр боппуруостарга эппиэттиир, сөпкө эппиэттээтэҕинэ маладьыас игин дииригин өссө. Билигин оонньуохха, кыыллар саҥаларын таай, хоруйдуоҥ иннинэ ойууну баттаа. Бу хайаларын саҥатай? Холобура бу эбийээнэ этэ Эй, сыыстым диэтэ. Тугуй ити? Итинник көр сыыстыҥ иин диэн сүбэти биллэрэн, онтон сөпкө эттэххинэ буллаҕына маладьыас игин диир ону оҕолор били улахан да оҕолоро мин кыыһым даҕаны маны эмиэ сөбүлүүр маладьыас диэтэҕинэ үөрэр ахан. Сөп уонна ханнык кинигэ? А, алфавит кинигэтин сыанатын ээ буоллаҕына билигин этиэм. Алфавит кинигэтин сыанатан уон манна уһуруллубатах эбит, билигин иннэ комментарийга суруйуохтара менеджердэр. Бу өссө маннык кинигэ баар, бу дьэ дьиэ кыылларын туһунан кинигэ. Бу маннык хамсата-хамсата кэпсиигит бу. Бу уонна эмиэ саҥараллар мантыкаларын. Бу. Дорообо, мин кулунчукпун. Оттон эн кимҥиний? Мяу! Мин куоска оҕотобун, аһы буортулуур кутуйахтары бултаһабын, тотон баран күҥҥэ сылаптыырбын сөбүлүүбүн. Ити инник бу ман бу хоһооннор эмиэ маннык суругунан бааллар, уонна ини хоһооннорун эмиэ этэр. Ону бу маннык хамсата-хамсата дьэ кэпсээн иһэҕин бу. Бурдук туорааҕын тоҥсуйан Мгм. Инник саҥар да саҥар буолар. Уонна буоллаҕына бу ыраах-ыраах джунглига диэн эмиэ кыыллар тустарынан кинигэ. Бу кинигэ буоллаҕына туох джунглига баар кинигэлэри бу манна ээ кыыллар бу манна сыһыара-сыһыара ханна сылдьалларын сыһыара-сыһыара эмиэ маннык саҥарар баттаннаҕына саҥарар. Сыанатын суруйдулар да? Аһа. Инна менеджер көрөн олорор, вопроска вопрос биэрдэҕинэ киирэн этэн иһиэхтэрэ. Өссө бу биһиэхэ наһаа элбэх остуол оонньуура баар уонна бизиборд диэн бааллар уонна маннык сайыннарар эмиэ. Бу холобура бу маннык туох баар сөп, бу манна холобура бу балык. Балык ханна сылдьарый? Балык ууга сылдьар. Бу ханнык балыгый? Бу собо диэххэ күөлгэ сылдьар да. Бу кус диэн холобура эмиэ бу маннык ой маннык түһэн кэллэ. Бу холобура ынах хонууга мэччийэ сылдьар. Мгм. Бу маннык угар сөпкө уктаҕына кини эмиэ били туга сайдар. Ориент туох диэн этэй? Били сала бэйэтин илиитин салайынара сайдар. Бу туох ньирэй холобура ааттарын билэргэ да үчүгэй да. Бу күн үөһэ турар, бу дал диэн дал иһигэр от турар, оттуур тэриллэр, бу холобура кыраабы. Бу маннык холобура оҕо дэриэбинэҕэ сылдьар оҕо ордук өйдүөҕэ, онтон куорат оҕолоругар бу олус эмиэ туһалаах буолуо. Дьэ, кинилэр маннык олоҕу билбэтэх буоллахтарына бу кинигэнэн көрөн аһаатар биллиннэр диэн да. Өссө холобура дьиэ иһэ диэн эмиэ инник баар. Бу дьиэ иһигэр холобура сахалыы балаҕан иһэ. Бу манна буоллаҕына бу ытык, хамыйах, чороон, маны сөпкө угаҕын. Аһа. Бу бу маннык бу арыйан маны көрөр, түннүгү көрөр, түннүгүнэн көрдөҕүнэ туох баара манна көстөр. Бу чаппараах. Холобура оҕолор бэйэлэрин культураларын билэр буоллахтарына, бэйэлэрин омук быһыытынан үчүгэйдик эрэллээхтик сананар буоллахтара дии. Сөп, уонна буллаҕына өссө бу маннык туох баарын көрдөрүөхпүн баҕарабын. Букваны үөрэтэбин диэн маннык алфавит азбука, э туох диэн буолар алфавит маннык икки көрүҥэ баар. Туох эмит ыйытыылаах буоллаххытына өссө иннэ көрдөрөн иһиҥ, суруйан иһиҥ. Уонна бу Константин Туйаарыскай диэн бу эмиэ хоһоонноро уус-уран таһаарыы «Туохтан үөрдэ» диэн ааттаах эмиэ маннык кинигэ баар. Онтон Дария өссө ити ханнык бичик кинигэтэ туохха библиотекаҕа баарын ити көрдөрө олорор. Итиннэ буоллаҕына кини иннэ тиийэн эмиэ уларсан иннэ тиийэн көрүөххэ сөп. Библиотекаҕа Биһиги вторник, пятница алтаҕа диэри үлэлиибит, уонтан алтаҕа диэри, онтон өрөбүллэргэ эмиэ үлэлиибит, уонтан биэскэ диэри кэлэ сылдьыаххытын сөп. Биһиги сайтпытыттан кинигэлэри эрдэттэн заказтаан, ааҕар залларбыт хабыылаахтар, карантинтан карантинынан сибээстэн, онтон эрдэттэн кинигэ сакаастааммыт кэлэ сылдьыаххытын сөп. Биһиги читательскай билиэттэрбитин оҥорторуоххутун сөп уонна кинигэлэри ааҕыаххытын сөп. Уонна Юлиана били электроннай библиотека туһунан кэпсээтигин дии аһыллыахтаах приложение оҥоруохтаахпыт диэн. Ол курдук биһиги бу нэдиэлэҕэ бэлэмнээх дьон көрбүппүт. Бичик сорох кинигэлэрэ өссө Литреска бааллар эбит. Аһаа Литрес диэн электроннай улахан баай библиотека аан дойду кинигэтэ барыта баар онно бичик кинигэлэр хас да түөртэн тахса кинигэ баар эбит. Уонна Оннук биһиги читательскай билиэппитинэн ол Литреска киирэн кинигэ ааҕыаххытын сөп, эбэтэр ол сорох бичик кинигэлэрин эмиэ оннук ааҕыаххытын сөп электронно дьоннор. Оттон кинигэни биллэн туран тутан-хабан ааҕар атылыаххытын сөп. Күҥҥэ диэри өссө икки хонукка биһиги акциябыт бара турар. Бу нэдиэлэнэн биһиги куорат маҕаһыыныгар эһигини ыксаан тиэтэйиҥ киирэ сылдьаарын маҕаһыыннарыгар Бичик маҕаһыыннарыгар бэлэх күүтэр Спар библиотека ааҕааччылара уонна өссө Дария кыратык библиотека туһунан кэпсии түһэҕин да? Оттон биһиги библиотекабыт библиотека библиотека уопсайынан уруккуттан санаатахха манна кинигэ эрэ ааҕа кэлэр диэн буолааччы дии. Онтон билигин биһиги библиотекабытыгар кинигэ ааҕара буолбакка, өссө эбии билии-көрүү киин курдук үлэлиир. Ол эбэтэр биһиэхэ араас курстары ааһыахха сөп. Мин бэйэм публичное выступление диэн курсу ыытабын. Ол эбэтэр бу публикаҕа тахсан бэйэҥ тускунан кэпсииргэр, проект көмүскүүргэр аналлаах курс. 5 күннээх билигин онлайн ыытабыт. Өссө оҕолорго анаан үчүгэй игротекалаах Ол игротекабыттан билигин биллэн турар хабыллан турар. Оттон библиотекабыт арылыннаҕына иһитии кэтэһэбит, кэлээриҥ. Стенка для скалолазания диэн баар. Кыратык үрдэххэ маннык курдук үрдүктээх. Игротекабыт биһинэ Кинестетическэй песок кумахтаах үчүгэй баай маннык сухой бассейҥҥа мээчиктэри кытта олорон дьохторун һээп английскай тылы кырачаан оҕолорго үөрэтэбит уонна оскуолаҕа бэлэмнэнэн 4-6 саастаах оҕолорго өссө курс ыытабыт. Бу хоруйа үөрэнэллэр, суоттууру, оттон цифралары үөрэтэллэр үчүгэй баайытык Оттон улахан дьоҥҥо, саастаах дьоҥҥо мобильная грамотность диэн баар. Ол эбэтэр бу оттон араас быһылааннар дии билигин саастаах дьоҥҥо, ол иһин Сбербанк эҥинэн бу информационная безопасность, информационная грамотность диэн терминнэринэн туттаммыт дьоннор үчүгэйдик барытын билэллэрин туһугар оннук курстаахпыт. Ол курдук Ютубпутугар киирэн көрүөххүтүн сөп. Онно бу 2ГИС приложениетын хайда туттуохха сөбүн, өссө да араас атын приложениены хайда туттуохха сөбүн биһиги мин коллегаларым үөрэтэллэр. Ону таһынан английский, английский для путешествий диэн баар. Араас тас дойдуга тахсаргытыгар эмиэ ону үөрэтэбит. Букатын барыта буор босхо маннык читательскай билеттэн эрэ оҥоруохха наада. 30 холкуойдаах, онно паспорткытын паспоргыт паспоргытын кытта кэллэххитинэ оҥоруоххутун сөп. Бу өттүнэн маннык бэйэм билиэтим. Библиотека грамотного будущего бүтэр диэн это урут оттон в жизни всегда найдется место чтению диэн биһиги бу библиотечнай ситиммит куорат библиотекаларын ситимин девиһа Куоракка уопсайынан 16 библиотека бар, онтон биир библиотека смарт библиотека диэн буолар. Биһиги 200 үһүс микрорайоҥҥа, Хаҥа микрорайоҥҥа барбыт. Наһаа үчүгэйдик биһиги залбытыттан биһиги бу Өлүөнэ өрүспүт кыратык көстөн турар. Онтон 17 үһүс автобустарынан биһиэхэ кэлэн биһиги Хакаадиеттан сакаастаан читательский билиэт оҥоруохпутун сөп. Уонна оттон бары Саха сирин, аан дойду олохтооҕун курдук биһиги бу карантиммыт бүтэригин олус кэтэһэбит. Биһиги уруккутун курдук музыкальнай, араас сайыннарар тэрээһиннэрбитигэр биһиги Саха сирин куорат олохтоохторун кэтэһэбит. Өссө Ютубка киирдэххитинэ программированиеҕа курстар бааллар. 3D-моделированиеҕа саҕалыктаах Өссө хомуска уонна оттон Саха сирин араас наука үлэһиттэрин, культура, искусство Онтон биһиги Smart диэн уонна бары площадкаларга барбыт. Твиттерга, Инстаграмҥа, Ватсапка Смарт библиотека диэтэххит эрэ көстүнүөхпүт. Биһиги олус үөрэбит. Бүгүн бичиги кытта бу нэдиэлэ буола турарыгар аҕар аҕар киһи элбэҕи билэр уонна кырдьык бу наадалаах информацияны булуон сөп, өйүн санаатын сайыннарар биллэн турар. Уонна буоллаҕына билигин бу ыйыппыттар оҕо антологията баар, оҕо литературатын антологията баар дуу диэн. Бу маннык оҕо литературатын антологията диэн кинигэ баар. Бу манна буоллаҕына бу олус элбэх кэпсээннэр киирбиттэр. Өксөкүлээх Өлөксөй, Күннүк Уурастыырап, Арбита, онтон да атын. Холобура, маны ис хоһооннорунан арахсан киирбит. Холобура, Аҕа дойду ийэ сир туһунан норуот история, ийэ тыл бу сыанатын билигин суруйуохтара, иннэллара. Бу маннык халыҥ кинигэ олус дьэ кырдьык саха литературатын туһунан оҕо билиитин хаҥатарга сөптөөх туһалаах кинигэ. Сыаната манна баар эбит үс мөһөөх хэттуон хэттэ баара суоҕа үс мөһөөх хэттуон хэттэ. Аха маны оҕоттон сахалыы ааҕан сайдар үөрэнэр буоллаҕа дии халыҥ кинигэ. Өссө буоллаҕына бу туох туһунан ыйыппыттар бу кинигэ туһунан иннэ эмиэ. Бу кинигэ туһунан ыйыппыттар, ас астыы үөрэнэбин, астыы үөрэнэбин диэн. Бу манна өссө биирдэ санатабын, бу кинигэҕэ буоллаҕына судургу олус үчүгэй уонна билигин сөбүлээн оҕолор аһыыр астарын рецептэрэ киирбиттэр. Манна оҕо бэйэтэ астыан сөп, туох ингредиеннэрэ сурулла сылдьаллар уонна онно хайдах астыыра бу хас биирдии хардыыта хаартысканнан бэриллибит. Ону үс мөһөөх 19 соккубайга эмиэ ханнык баҕарар бичик маҕаһыыныттан атыылаһыаххытын сөп. Улууска хакаастыыр буоллаххытына, туохха тугунан тиэрдэн биэрэбит, почтанан тиэрдэн биэрэбит. Өссө биирдэ эмиэ санатыахпын баҕарабын, бу биһиги онлайн атыыга олоробут, билигин атыылаһар түгэҥҥитигэр эһиэхэ бу маннык скидочнай карта бэлэхтиибит, оттон Spark библиотека билиэттээх дьоннорго эбии бэлэх биэрэбит. Аһа, уонна буоллаҕына мин кэпсиэхпин баҕарабын эмиэ бу Бичик кинигэ кыһата социальнай хайысхалаах уонна научно-популярнай кинигэлэри сылга түөрт сүүсчэ араас аат, аат кинигэни, кинигэни таһаарар. Бу кинигэлэр буоллаҕына билигин биһиги улахан болҕомтону уурабыт тас көстүүтүгэр уонна буоллаҕына ис хоһоонугар эмиэ уонна билиҥҥи билиҥҥи туохха сөп түбэһэр билиҥҥи олоххо билиҥҥи ирдэбилгэ сөптөһөр сөп түбэһэр кинигэлэри таһаара сатыыбыт. Ол курдук ити көрбүккүт курдук саҥарар уонна өссө мобильнай приложение маннык тугунан QR кодунан киирдэххинэ эмиэ саҥарар эмиэ кинигэлэр бааллар. Аха, уонна бичик.ру диэн сайтка киирэҥҥит эмиэ атыылаһыаххытын сөп. Билигин билиҥҥи дьаҥ-дьаһах кэмигэр сайтан атыыластаххытына дьиэҕитигэр эмиэ тиэрдэн биэриэхпитин сөп. Дьокуускай куоракка иккимээх бион соколайга тиэрдэбит. Онтон тыһыынчаттан үөһэ атыыластаххытына босхо дьиэҕитигэр аадырыскытыгар илдьэн биэрэбит. Улуустарга буоллаҕына почтанан ыытабыт. Почта төлөбүрэ бэйэҕититтэн буолар. Ону сайтка бичик.ру диэн сайтка киирдэххитинэ, ол онно үөһэ хаҥас өттүгэр кэрчиктэр бааллар. Ол кэрчиктэри баттаатаххытына каталог диэн тахсар. Ол каталогка киирэҥҥит дьэ ханнык кинигэни баҕараргытын барытын туох баар бичик кинигэлэрэ барытын да бааллар. Онтон талан ылыаххытын сөп. Ол ыллаххытына дьэ ханнык сыанатын корзинаҕа уган бараҥҥыт атыылаһабыт диэтэххитинэ сыанатын барытын көрдөрөр уонна хайдах тиэрдэргитин онно талан ылаҕыт хайдах төлүүргүтүн картанан эмиэ төлүөххүтүн сөп тиэрдэн биэрдэхтэринэ ол тиэрдибит киһиэхэ эмиэ төлүөххүтүн сөп онон барыта били туох эһиэхэ табыгастаах буоланан биһиги үлэлии сатыыбыт. Өссө били баарын эппитим сахалыы, нууччалыы тылдьыт диэни бу кэпсиибин. Бу буоллаҕына алын сүһүөх учебниктарыгар олоҕуран оҥоһуллубут кинигэ. Бу онно баар сахалыы тыл барыта киирэн бу нууччалыы тылбааһа баар. Хэп, ол эбэтэр буоллаҕына били оҕо икки тылы баһылыырыгар эмиэ туһалаах бииринэн, иккиһинэн буоллаҕына билигин нууччалыы саҥарар дьоннор наһаа оҕолор наһаа элбээбиттэр диэн дии. Бу өссө бу эмиэ рецептэри санатабын. Мария Столярчик, Ольга Птицына. Бу манна диетическай оҕоҕо кыра оҕоҕо олох аҕыйах ыйдааҕыттан төрүөҕүттэн диэххэ сөп буолар буоллаҕа дии. Ханнык аһы аһыан сөбүй, хайдах аһатан саҕалыырбытын, ол менюлара уонна рецептэрэ бааллар уонна ойуулаах эмиэ. Билигин өссө Филиппова Августина Филиппова да аһа билигин көрөн аҕалыахпыт. Өссө бу маннык айабыт, оонньуубут, сайдабыт диэн эмиэ бу кыра оҕолорго аналлаах эмиэ бу маннык кинигэ баар. Манна кини бэйэтэ уруһуйдуур, хайыыр кырааскалыыр. Бу маннык кыракый дьоҕус эмиэ кинигэ баар. Бу олох кыра эрдэҕиттэн маннык эмиэ дьарыктыахха сөп. Уонна буллаҕына толкуйдуу үөрэнэбин диэн эмиэ маннык бу мөһөөх 66 холкуойга кинигэ баар. Бу манна оскуолаҕа киириэн иннинээҕи саастаах оҕолорго аналлаах. Бу бу маннык холобура толкуйун сайыннарар. Бу ханнык хартыыҥкалары ханна ууран биэрэбит диэн, эбэтэр буоллаҕына бу маны эбэр, көҕүрэтэр диэн, бу кыыллар тустарынан диэн эмиэ маннык киэҥ хабааннаах чараас да буоллар. Уонна бу оҕону чуолкайдык саҥарарга үөрэтии уонна сурукка үөрэнэргэ бэлэмнээһин диэн Игнатий Иванович Каратаев кинигэтэ саҥардан саҥардыллан тахсыбыта былырыын. Ол былырыын тахсыбыта түргэн баайдык бүппүтүн иһин быйыл бу иккистээн таһаардыбыт. Манна оҕо хайдах чуолкайдык чуолкайдык саҥарарга үөрэтэн ньыматын бу сиһилии методиката манна ыйыллан кэпсэниллэн үчүгэй баайдык киһи оҕону дьарыктыырыгар бу маны уһуйаан үлэһиттэрэ олус сөбүлээн манан үлэлииллэр уһуйаан үлэһиттэрэ да ылыахтарын сөп ону таһынан бу дьиэ кэргэҥҥэ төрөппүттэр да ыланнар манан дьарыктаныахтарын сөп Аха. Бу онно өс хоһоонноро, өс номохторо, сомоҕо домохтор диэн уопсайынан төһөнөн киһи элбэх өс хоһоонун билэр, төһөнөн элбэх сомоҕо домоҕу туттар, төһөнөн элбэх өс номохторун билэр киһи оччо били сайдыылаах буолар уонна оттон өйүн таһымын көрдөрөр дии. Онон бу кыра оҕону кыра эрдэҕиттэн маннык биллэрдэххэ, үөрэттэххэ кэнники толкуйдуурун дьоҕура биллэн турар сайдар буоллаҕа. Дьэ мантан буоллаҕына бу эмиэ икки тылынан бэриллибит, ол эбэтэр буоллаҕына ээ үс тылынан бэриллибит һэ. Эмиэ бу доҕордоһуу холобура тематыгар буоллаҕына киһини билбэт буолбут диэн холобура сомоҕо домох баар да, ол буоллаҕына дружба дружбой, а служба службой диэн язык слова бу маннык холобура араас темаларынан көрөн, холобура бу көрүөххэ эрэ манна олох диэн темаҕа өрүс долгуннаах, олох очурдаах, онтон нууччалыыта жизнь состоит из мелочей английскайдыы life is made up of little things диэн холобура да Онон бу кинигэни көрөн оҕо сайдар, кинигэни кытта тэҥҥэ сайдыҥ диэн биһиги бу смарт библиотеканы кытта иккиэммит Бичик уонна смарт библиотека иккиэн ыҥырыыбыт инник буолар. Кинигэни кытта кинигэни ааҕыҥ, сайдыҥ, оҕолору сайыннарыҥ диэн. Уонна оттон бүгүҥҥү бу кинигэлэр көрдөрөр кинигэлэрбит бүттүлэр. Дария? Дария туох эмит түмүк тыллаах буолаарай? Виляна олус махтал ол синтрэһинэй кинигэлэри көрдөрдүҥ. Биһиги бу нэдиэлэ чэрчитинэн үчүгэй баай тэрээһиннэри ыыта сылдьабыт. Онон күндү ааҕааччылар, смарт библиотека ааҕааччылара уонна бичик кинигэлэрин сэргээччилэр бу нэдиэлэҕэ кыттыһыҥ, бииргэ буолуохха, ааҕыахха. Махтал эһиэхэ эмиэ бииргэ кыттыһан үлэлии сылдьарбыт. Биир эйгэҕэ үлэлиир буоллахпыт дии, онон өссө да салҕыы тэҥҥэ үлэлэһиэхпит уонна маннык интэриэһинэй эмиэ тэрээһиннэр буолуохтара диэн эрэнэн тур эрэн эрэнэн тураммыт ааҕааччыларбытыгар бу билигин көрөөччүлэргэ барыгытыгар барҕа санаабытын тиэрдэбит. Махтал. Чэ, көрсүөххэ диэри.